Мӕскуыйы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ у изӕры дӕс сахатӕм комкоммӕ эфирон нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ базонгӕ кӕндзынӕн ӕз Пелиты Сабинӕ ӕмӕ уал цыбырӕй сахсджиагдӕртӕ. Ног спортивон зал фидӕн азы фӕзындзӕн Ӕрыдоны бынӕттон цӕрджытӕ йӕм рагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Социалон объектты арӕзтадыл ӕрдзырдтой Битарты Вячеслав ӕмӕ Ӕрыдоны районы сӕргълӕууӕг Тотраты Владислав. Лескены культурӕйы галуан куы байгом, уӕд фӕсивӕды цард дӕр ӕндӕрхуызӕн фӕци. Цӕмӕй уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Ацы цыппаркъахыг хӕлар дуар йӕхӕдӕг кӕй фегом кӕны, уый уӕм диссаг ма кӕсӕд. Театр Нарты-йы бӕхтӕ иууылдӕр ахӕм сты. Чысыл фӕстӕдӕр бӕлвырддӕр. Битарты Вячеслав абон радон хатт фембӕлд Алагиры районы цӕрджытимӕ. Ацы хатт йӕ балц акодта ног хъӕумӕ. Адӕмӕн фадат уыд республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн сӕ риссагдӕр фарстаты тыххӕй радзурын ӕмӕ сӕм бӕрнон адӕмы ӕркӕсын кӕнын. Цы сӕ тыхсын кӕны, уыдонӕй иу доны хӕрзхъӕддзинад. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ нуазынмӕ ӕппындӕр нӕ бӕззы. Дон ӕлхӕнгӕ кӕнынц. Иннӕ райхалинаг фарста – фӕндӕгты уавӕр. Уӕлдайгӕнӕг сӕйраг ацӕуӕн. Фӕндаггон хӕдзарад комитеты сӕрдар Солиты Тариел зӕрдӕ бавӕрдта, фидӕн аз фӕндаг кӕй сцалцӕг кӕндзысты, уымӕй. Нӕй дзы сывӕллӕтты рӕвдауӕндон дӕр. Сывӕллӕтты бахъӕуы сыхаг рӕвдауӕндӕттӕм сӕ сывӕллӕтты ласын. Дзырддаг сси хъӕуы скъола дӕр. Ныййарджытӕ хъаст кӕнынц, Суададжы филиал дзы кӕй сарӕзтой, уымӕй. Хъӕуы нӕй афтек дӕр. Битарты Вячеслав бынаты бабар кодта профилон министрады ӕмӕ ведомствоты разамонджытӕн ӕппӕт фарстатӕм дӕр лӕмбынӕг ӕркӕсын. Ног спортивон комплекс Ӕрыдоны аразын райдайдзысты 2009 азы. Уый тыххӕй нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславӕн фехъусын кодта районы сӕргълӕууӕг Тотраты Владислав. Бӕстыхайы проект ныридӕгӕн у цӕттӕ. Паддзахадон экспертизӕ дӕр ӕнтыстджынӕй ацыд. Ног спортивон комплексы уыдзӕн аст залы. Фадат дзы уыдзӕн алыхуызон спорты хуызты архайын. Аивадон гимнастикӕйӕ, уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй, уӕззау атлетикӕйӕ, боксӕй ӕмӕ фехтованийӕ. Фембӕлды рӕстӕг ма ӕрдзырдтой Фыййагдоны цӕугӕдоны сӕрты ног хид саразыны тыххӕй. Тотраты Владислав куыд загъта, афтӕмӕй бынӕттон хицауад йӕ проектыл бакуыста. Тагъдӕй экспертизӕмӕ арвитдзысты. Объект саразынӕн хъӕудзӕн 43 милуан сомы. Битарты Вячеславӕй ракуырдта, цӕмӕй уый ацы хъуыддагмӕ йӕ цӕст ӕрдара. Республикӕйы сӕргълӕууӕг зӕрдӕ бавӕрдта, фарста лыггонд кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕй. Куыд ма фӕнысан кодта, афтӕмӕй разы у, ныридӕгӕн районмӕ инвестортӕ кӕй цӕуы, уымӕй, ӕмӕ сӕ дарддӕр дӕр агурын кӕй хъӕуы. Цӕхӕрадӕтты ӕмбалады цӕрджытӕн фыццӕгӕм январӕй фӕстӕмӕ кусын райдыдта ног фӕтк. Хауы зӕххыты арӕзтады сӕрмагонд гӕххӕттыты фарстатӕм. Ныр закъонмӕ гӕсгӕ хи хӕдзӕртты зӕххытӕ нымад уыдзысты цӕхӕрадӕттыл. Росреестры регионалон хайады куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй нал уыдзӕн цӕрӕн арӕзтад зӕгъгӕ хъуыды. Уый бӕсты ныр ис цӕхӕрадоны хӕдзар. Ног закъонмӕ гӕсгӕ ӕнцондӕр уыдзӕн, зӕххыл цы хи хӕдзар ис, уымӕ бартӕ гӕххӕттытӕм гӕсгӕ раст скӕнын. Кӕд раздӕр уый тыххӕй хъуыди тӕрхондонмӕ кӕнӕ ведомствоты хсӕн къамисмӕ курдиат бахӕссын, уӕд ныр гӕххӕттытӕ скӕнын уыдзӕн зынгӕ ӕнцондӕр. Хъӕудзӕн ӕрмӕстдӕр кадастрон инженерӕй техникон план бадомын ӕмӕ йӕ курдиатмӕ бадӕттын фыццӕгӕм мартъийы онг. Уӕдӕй фӕстӕмӕ регистраци кӕныны фӕтк дӕр ивд ӕрцӕудзӕн. Хъӕудзӕн бынӕттон хиуынаффӕйады органтӕм цӕуын. Уыимӕ ма арӕзтад цӕттӕ кӕй у ӕмӕ техникон пъланы гӕххӕттытӕ къухы куыд уой, афтӕ. Таким образом, для граждан упростить... Ацы хъуыддаг скӕнын адӕмӕн ӕнцондӕр уыдзӕн ныр. Цӕрӕн хи хӕдзӕрттӕн гӕххӕттытӕ саразын, хи дзы бафыссын ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстатӕ ӕнцондӕр уыдзысты. Раздӕры закъонмӕ гӕсгӕ хи хӕдзӕрттӕ чи срегистраци кодта, куыд цӕхӕрадӕтты хӕдзӕрттӕ, фӕлӕ гӕххӕттыты та цӕрӕн хӕдзар нысангонд у, уыдон сӕхи ӕгъдауӕй цӕрӕн хи хӕдзӕрттыл нымад уыдзысты, ома уый тыххӕй хицауады органтӕм цӕуын нал хъӕудзӕн. Допингы ныхмӕ мадзӕлттыл радзырдта. Радзырдтой цӕгатирыстойнаг спортсментӕн. Уый тыххӕй нӕ республикӕмӕ ссыдысты РУСАДА-йы специалисттӕ. Семинар сарӕзтой республикон физкультурон диспансеры. Специалисттӕ бамбарын кодтой, допингы фӕлварӕн куыд ис раст раттӕн, уый. Радзырдтой тобӕгонд хосты тыххӕй дӕр. Спортсментӕ сӕхи цӕстӕй федтой допинг-цӕстдарды процедурӕ. Уымӕй уӕлдай ма сын сӕ бартӕ ӕмӕ сӕ хӕстӕ сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой. Мадзалы архайдтой республикон физкультурон диспансеры дохтыртӕ дӕр. Акци сарӕзтой Уӕрӕсейы спорты министрад ӕмӕ республикӕйы профилон министрады хъӕппӕрисӕй. Абон нӕм ӕрбацыдысты Мӕскуыйы адӕм ӕмӕ нын амонынц сизгӕнӕн нозын ӕмӕ сынӕйгӕнӕн. Зӕгъгӕ, нӕм ссардтой организмы ӕвсы ӕвзӕр препараттӕ. Уӕд дисквалификаци вӕййын байдайы дыууӕ размӕ ӕмӕ вӕййын байдайы штрафтӕ дӕр вӕййынц. Абон Дзӕуджыхъӕуы 17 сахатмӕ ввахс Марковы номыл уынджы сыгъд хӕдтулгӕ. Ацы ӕнӕнхъӕлӕджы цау йӕхи цӕстытӕй чи уыдта, уыдонӕй уайтагъд сӕ чырӕ телефонтӕм исын райдыдтой. Ныртӕккӕ курын режиссертӕй, цӕмӕй нын уыцы видеоӕрмӕджытӕ нӕ интерактивон къулыл равдисой. Мӕнӕ сты. Куыд уынут, афтӕмӕй машинӕ уайтагъд пилон скалдта. Бынатмӕ батагъд кодтой ирвӕзынгӕнджытӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады пресс-службӕ нын куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй арт ахуыссын кодтой фараст зынгхуыссынгӕнӕджы ӕмӕ техникӕйы дыууӕ иуӕджы. Хъыгдард дзы ничи баййӕфта, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорз. Хӕдтулгӕ цӕй аххосӕй сыгъд, уый рабӕрӕг кӕндзӕн лабораторийы экспертизӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ фӕстаг рӕстӕг мӕнӕ ахӕм видеотӕ адӕммӕ сисын фӕкӕсы ӕнцондӕр ӕмӕ ахсджиагдӕр. Фыдбылызы цы адӕймаг бахауд, уымӕн баххуыс кӕныны бӕсты. Уый та ууыл дзурӕг, ӕмӕ фӕндаггон ӕдасдзинадмӕ фыццаджыдӕр шофыртӕ сӕхӕдӕг хъуамӕ се ргом здахой. Ацы хъуыддаг сӕрмагондӕй вазыгджыныл нымайынц паддзахадон автоинспекцийы дӕр. Зӕгъӕм, абон кусджытӕ сарӕзтой рейд. Кастысты ӕхсӕнадон транспорты цӕттӕдзинадмӕ, уӕлдайдӕр та техникон ӕдасдзинадмӕ. Семӕ рейд абалц кодтой нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Бӕлвырддӕр радзурдзысты сӕхӕдӕг. Рейдтӕм паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ рацыдысты сӕумӕрайсом. Сӕ сӕйраг нысан – маршрутон такситы уавӕр сбӕрӕг кӕнын. Зӕрдӕ цы машинӕмӕ хсайы, уый бауромынц. Басгӕрстытыл шофыртӕ сты ахуыр, уымӕй уӕлдай ма цӕттӕ. Мӕ гӕххӕттытӕ мын федтой, баурӕдтой мӕ. Гӕххӕттытӕ конд сты иууылдӕр. Машинӕмӕ нӕ хъус дарӕм, ӕз нӕ фӕлӕ иууылдӕр маршруткӕйы шофыртӕ. Къуырийӕ иу хатт батӕрӕм ямӕмӕ, цы дзы хъӕуы кӕнын, цы нӕ хъӕуы, ӕмӕ йӕ аразӕм. Афтӕ ма ноджы мидӕгӕй салоны дӕр. Йӕ алы изӕр дӕр ӕй ныхсӕм, йӕ алы изӕр дӕр ӕй расыгъдӕг кӕнӕм. Бӕлццӕтты цы уавӕрты ласынц, уый сбӕрӕг кӕнын у инспекторты сӕйраг нысан. Арӕх маршруткӕйы фӕстаг дуар вӕййы ӕхгӕд, уый та у закъонхӕлд. Хаттӕй-хатт медицинон ӕркасты гӕххӕттытӕ дӕр шофырмӕ нӕ разыны. Ӕхсӕнадон транспорты цӕмӕй фыдбылыз ӕвзӕр фӕстиуджытӕм ма расайа, уый тыххӕй дзы хъуамӕ уа артхуыссынгӕнӕн. Уый ӕнӕмӕнгӕй хъӕугӕ дзаума у, фӕлӕ бирӕ шофыртӕ уымӕ кӕсынц куыдфӕндыйы цӕстӕй. Там мелкое нарушение, огнетушителя нету. Иу аипп мӕм разынд, артхуыссынгӕнӕн дзы нӕ сӕвӕрдтон. Знон салон ӕфснайдтон ӕмӕ мӕ ферох. Ивар мын рафыстой. Хъӕудзӕн бафидын, ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Фӕндаггон инспектортӕ кӕд сӕ хъус дарынц уавӕрмӕ, уӕддӕр ӕхсӕнадон транспорты фарста риссаг у. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, хӕдтулгӕты 70% дзуапп нӕ дӕттынц нырыккон домӕнтӕн. Сахаты мидӕг объявить скодтам иу 15 административный правонарушение. Кӕмӕн ручник нӕй, кӕмӕн сӕлхӕтӕ нӕй, кӕмӕн страховкатӕ нӕй. Ну, алы хуызӕн нарушенийтимӕ, кӕмӕн техосмотр нашедис, ахӕм нарушенийтӕ. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй закъонхалджыты ӕфхӕрдзысты. Рейдтӕ сарӕзтой республикӕйы районты дӕр. Инспектортӕ сбӕрӕг кодтой 100 хъӕндзинады. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ барадхӕлдтытӕ дарддӕр дӕр иртасдзысты. Сӕйраг хӕс та у бӕлццӕтты ӕдасдзинад. Брытъиаты Феликс, Галина Григорян, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ленинград немыцӕгты къӕлӕтӕй куы суӕгъд кодтой, уый 75 азы кадӕн Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой кинозал «Историйы мысӕн акци». Мадзал уыд сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны. Патриотон акцимӕ ӕрбахуыдтой Дзӕуджыхъӕуы фӕндзӕм, ӕстӕсӕм, дыууын ӕстӕм ӕмӕ фӕндзайӕм скъолаты ахуырдзаутты. Фӕндзӕмӕй фарӕстӕм кълӕсты ахуырдзаутӕн равдыстой документалон киноныв. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ методисттӕ дӕр. Сфӕлдыстадон галуанмӕ саккаг кодтой кадджын уазджытӕ. Се хсӕн Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕ ӕмӕ Афганы хӕсты архайджытӕ. Скъоладзаутӕн равдыстой роман Кармены документалон киноныв «Неизвестная война», зӕгъгӕ. Ӕвдыст дзы цӕуынц Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ӕцӕг цаутӕ. Мадзаларазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕрыгон фӕлтӕры раст хъомыладӕн акци у хорз бавӕрӕн. Фӕсивӕд хъуамӕ фылдӕр зона советон адӕмы хъӕбатырдзинады тыххӕй. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ акци сарӕзтой Уӕрӕсейы ӕфсӕддон намысы бӕрӕгбоны фӕлгӕты. Фарон Лескены бындуронӕй сцалцӕг кодтой бынӕттон культурӕйы хӕдзар. Уыцы хъуыддаг къухы бафтыд федералон программӕ «Развитие культуры и туризма», зӕгъгӕ, кӕй бахауд, уый руаджы. Бынӕттон цӕрджытӕ сӕхи аивады фӕлварын райдыдтой. Алыхуызон къордты архайынц 150 сывӕллоны. Сӕ арӕхстдзинад ныридӕгӕн ӕгас бӕстӕйыл айхъуыст. Цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд сӕ къухы, уый нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Бадзиты Аринӕ ахуыр кӕны дала фӕндырыл цӕгъдын. Фыццаг хатт ӕй куы фехъуыста, уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ зӕлтӕ зӕрдӕйы баззадысты. Культурӕйы галуанмӕ алы хатт дӕр цингӕнгӕйӕ фӕцӕуы. Я хожу на этот кружок, потому что я хотела научиться играть на национальных инструментах. Мы разучиваем разные осетинские мелодии, например, дигорская хонга, девичий, заманкурская хонга. В дальнейшем я тоже хочу играть на этом инструменте. Адӕмон музыкалон инструментты оркестрӕй Лескены культурӕйы галуаны сӕрыстыр сты. Сӕ арӕхстдзинад ӕнтыстджынӕй равдыстой канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн бӕстӕйы дӕр. Уымӕй уӕлдай ма сабиты бон у алыхуызон сфӕлдыстадон къордты архайын, театралон, нывкӕныны, кафджыты ӕмӕ ӕндӕрты. Уӕлдай зӕрдӕргъӕвдӕй фӕсивӕд архайынц кафджыты къорды, ӕдӕппӕтӕй 90 сывӕллоны. Кафгутӕмӕ цӕун цуппар анземӕ ардӕмӕ кафун хъӕбӕр берӕ уарзун. Ӕнӕ кафгутӕй мӕ цард нӕ уинун. Хъӕбӕр устур арфӕ кӕнун нӕ художественный руководителӕн. Ӕгас рӕстӕг кӕдӕй ма хӕццӕ уодӕй нин байамудта хъӕбӕр берӕ хуарз кӕфтитӕ. Ӕрмдӕсныты къорды лӕппуты ахуыр кӕнынц хъӕдырмӕгимӕ кусын. Фыццаг рӕстӕг дзы арӕзтой хӕдзарӕн хъӕугӕ дзаумӕттӕ. Фӕстӕдӕр та райдыдтой рӕсугъд хӕзнаӕвӕрӕнтӕ аразын. Фидӕны сӕ сӕ зӕрды ис сӕ куыстытӕ равдыстытӕм арвитын. Сывӕллӕттӕ культурӕйы галуаны секциты зӕрдиагӕй архайынц. Сӕ фӕтк та сын афтӕ сарӕзтой, цӕмӕй уыцы иу сывӕллоны бон уа цалдӕр къорды архайын. Ахуыргӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сабитӕ се ппӕт дӕр сты курдиатджын. Ӕрмӕст сын сӕ курдиат раргом кӕнынмӕ хъӕуы баххуыс кӕнын. Нӕ аивади хӕдзари фӕстаг рӕстӕг цӕуй дессаги дзӕбӕх куст. Мӕнмӕ мӕхемӕ уотӕ кӕсуй. Цӕмӕ кӕсуй, уой дӕр зӕгъдзӕнӕн. Хъӕбӕр хуӕрзӕрӕги адтан, ремонт нӕ скодтонцӕ. Ма нӕмӕ чи секцитӕ кустонцӕ, уонӕбӕл ма ӕфтуйгӕ дӕр бакодта. Сувӕллӕнттӕ нӕмӕ ӕнӕуой дӕр хъӕбӕр дзӕбӕх цудӕнцӕ. Нӕ бон чи адтӕй, уомӕй син ӕнӕ ремонт клуби дӕр мадзӕлттӕ кодтан. Нур ба нӕуӕхӕн мадзӕлттӕ кӕнун дӕр нӕбал гъӕуй, уой туххӕй ма син арӕзт ӕрцудӕй фадуӕттӕ, цӕмӕй хуӕздӕр архайонцӕ уобӕл. Культурӕйы галуаны ис чиныгдон дӕр. Арӕх дзы аразынц литературон изӕртӕ ӕмӕ алыхуызон дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Сабитӕн радзурынц рагон кусӕнгӕрзты тыххӕй. Иудзырдӕй, алчидӕр дзы ссардзӕн зӕрдӕмӕдзӕугӕ хъуыддаг. Уазиты Зӕлинӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский. Ирыстоны хабӕрттӕ. Мӕскуыйы области город Балашихайы ацыдысты сывӕллӕтты хсӕн ӕрвылазон ерыстӕ дзюдойы. Турнир сарӕзтой спецназ «Вымпел»-ы къордӕй Хъайтыхъты Алыксандр ӕмӕ Павел Скороходовы номыл. Уыдон архайдтой Беслӕны, скъолайы ирвӕзын кодтой сывӕллӕтты. Спортивон мадзалмӕ саккаг кодтой сӕрмагонд хайады уӕнгты, хъайтарты хиуӕтты, хицауады минӕвӕртты. Ерысты бацархайдтой 38 спортивон къордӕй 400 сывӕллонӕй фылдӕр. Мӕ зӕрдӕйы фӕзынд алыхуызон ӕнкъарӕнтӕ. Нӕ бинонты хицау кӕд нӕ фарсмӕ нал ис, уӕддӕр дзы сӕрыстыр стӕм. Уӕлдайдӕр та зӕрдӕ райы, ахӕм хъӕбатыр адӕмы сгуыхтдзинад рох кӕй нӕ кӕнынц, уый. Ногдзау алы сабийӕн, зӕгъгӕ, ахӕм хӕрзаудӕн акци сарӕзтой журнал Ногдзау-ы комитеты уӕнгтӕ. Ацы аз журнал мыхуыры цӕуы ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгтыл. Акцийы сӕйрагдӕр хӕс у журнал Ногдзау апарахат кӕнын, цӕмӕй йӕ сывӕллӕттӕ зоной ӕмӕ кӕсой. Ахӕм мадзал сарӕзтой сӕйраг редактор Томайты Сергей ӕмӕ рауагъды редактор Сӕлбиты Дианӕйы хъӕппӕрисӕй. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дарддӕр фӕнд кӕнынц сывӕллӕтты хӕдзӕрттӕ, скъолатӕ ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ бабӕрӕг кӕнын. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн акцийы архайджытӕ балӕвар кодтой ногдзау ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Сабитӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ разыйӕ баззадысты. Сывӕллон кӕм уа, кӕмдӕриддӕр уа, скъолатӕм ӕрвитӕм, рӕвдауӕндӕттӕм ӕрвитӕм, рафыстой сывӕллӕттӕн скъолаты дӕр, рӕвдауӕндӕтты дӕр ма цас фылдӕр апарахат кӕнӕм сывӕллоны журнал, сывӕллӕтты журнал, уыйбӕрц хуыздӕр, уымӕн ӕмӕ сывӕллон гыццылӕй карӕнӕй куы нӕ базона йӕхи ӕвзагыл кӕсын, уӕд куы райрӕзы, уӕд бынтондӕр ницыуал фембары иронау. Фӕлӕ ацы журнал та цӕмӕй хорз у, мӕ зӕрдӕмӕ цӕмӕй цӕуын райдыдта, ног форматы скодтой иронау, дыгуронау, уырыссагау. Уымӕн ӕмӕ иууылдӕр мах сывӕллӕттӕ сты, ӕмӕ чидӕр нырма иронау, дыгуронау нӕма зоны, ӕмӕ уырыссагау дӕр йӕ фарсмӕ иу текст, ӕмӕ иронау, дыгуронау ӕмӕ уырыссагау. Ӕмӕ сывӕллон ахуыр кӕны йӕхи ӕвзаг дӕр, уырыссаг ӕвзаг дӕр, ӕмӕ мӕ гӕсгӕ хорз хъуыддаг у. Абон нын балӕвар кодтой журнал «Ногдзау». Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ӕз ӕй кӕсын, мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ ныры сывӕллӕттӕ дӕр кӕсой. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы хъуыды хорз у, ацы журналтӕ кӕй аразынц ӕви? Бӕхты паддзахадон драмон театр «Нарты»-йӕн ныр 30 азы ӕмбал нӕй ӕгас Цӕгат Кавказы. Сфӕлдыстадон къорд уал афӕдзмӕ бацӕттӕ кодта дӕсгай равдыстытӕ хореографи, спорт, цирк ӕмӕ аивӕдты ӕндӕр хуызты фӕзындтимӕ. Курдиатджындӕр архайджытӕй у бӕх Зелимхан. Иннӕ бӕхты хсӕн бӕрӕг дары ӕрмӕст йӕ бакастӕй нӕ, фӕлӕ йӕ арӕхстдзинадӕй дӕр. Зелимы тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ӕрӕджы дӕр ма бӕх Зеляйы дуар бакӕнынмӕ хъуыд 15 минуты, ныр уый тыххӕй бафӕстиат вӕййы цалдӕр уысмы. Бӕхты театр Нарты-йы ис фараст бӕхы, фӕлӕ дзы ӕрмӕстдӕр Зеля сарӕхсы хъазгӕйӕ дуар фегом кӕнынимӕ. Театры артист Багаты Хъазыбег йемӕ кусы 10 азы. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ бӕхы фыццаг хатт куы федта, уӕд йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Цӕрӕгойы арӕхстдзинады тыххӕй та ӕнӕнхъӕлӕджы базыдта. Ахӕм зондджын бӕх у нӕ любой дуар дӕр гом кӕнын. Фене нӕ мӕнӕ адӕймагӕй куыд байгом кӕны нӕ. Иу хатт ӕй федта ӕмӕ все ӕндарӕн нал хъӕуы. Мӕ йӕхӕдӕг байгом кӕнджын цы. А, нӕм кӕсут? Зелӕ ма фӕдӕгка. Зелӕ байгом кӕны ӕрмӕст йӕхи дуар нӕ, фӕлӕ ма йӕ сыхӕгты дӕр. Дуӕрттыл сӕ бахъуыд зӕгӕлтӕ ныххойын. Бӕх ӕцӕгӕй дӕр у арӕхстджын, уыимӕ йӕ курдиат ӕвдисы ӕрмӕст бӕхдоны нӕ, фӕлӕ ма театры сценӕйыл камерӕты бынмӕ дӕр. Бӕхбадӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ Зелӕ у зӕрдӕхӕлар, коммӕгӕс ӕмӕ зондджын. Амӕй кусӕгдӕр бӕх нӕм нӕй. Мӕнӕ гастролты куы вӕййӕм нӕ, уӕд амӕй фылдӕр нӕм трюктӕ чи фӕкӕны, ахӕм бӕх нӕй. Цы фӕлмӕнзӕрдӕ у, ахӕм ӕгад ми дын нӕ ракӕнджын. Театры бӕхтӕн ӕмбал нӕй, афтӕ хорз сты. Алыхуызон мыггӕгтӕй англисаг, араббаг, орловаг, кабардинаг. 30 азы артисттӕ, барджытӕ, аивадуарзджыты дисы фтауынц сӕ цымыдисаг равдыстытӕ ӕмӕ бӕхтимӕ трюктӕй. Бӕхтыл парад, джигитовкӕ ӕмӕ кӕфтытӕ. Театр иу кӕны драмон, цирчы, хореографион ӕмӕ спортивон аивӕдтӕ. Иу ахӕм равдыст нӕ вӕййы ӕмӕ адӕмы зӕрдӕмӕ ма фӕцӕуа. Артисты ныхӕстӕм гӕсгӕ уый сӕ къухы бафты ӕрмӕстдӕр бӕхты руаджы. Каждой лошади нужен подход. Алы бӕхимӕ дӕр хъӕуы сӕрмагондӕй архайын. Нӕ вӕййы афтӕ ӕмӕ дзы иуимӕ ӕнцондӕр архайд уа, иннӕимӕ та зындӕр. Фӕлӕ иу хатт афтӕ дӕр рауайы ӕмӕ кӕцыдӕр бӕх тагъддӕр баууӕнды адӕймагыл, иннӕтимӕ та фӕхъӕуы тынг бирӕ кусын. Куыд? Уый куы нӕ бамбарай, уӕд дӕ хъуыддагӕй ницы рауайдзӕн. Ныртӕккӕ барджытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц уалдзӕгмӕ, цӕмӕй ӕнӕкъуылымпыйӕ ӕмӕ ӕнтыстджынӕй кусын райдайой. Зымӕджы ахӕм фадат нӕ вӕййы. Мит, цъыф ӕмӕ салд фӕндӕгтӕ нӕ фӕуадзынц куыд ӕмбӕлы, афтӕ фыдӕбон кӕнын. Уалдзӕджы бӕхтӕ дӕр сӕрӕндӕр вӕййынц, ахуыртыл фӕцалх вӕййынц ӕмӕ та се ппӕты дӕр дисы ӕфтауын байдайынц сӕ арӕхстдзинадӕй. Биджелты Бертӕ, Джиголаты Каринӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайт Иристон Стъӕлф ТВ-йыл. Стау зӕгъын, хӕрзӕхсӕв, ӕнӕнизӕн ӕмӕ стут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр. Нӕ ног фембӕлдмӕ.